Hello, Jima. Happy birthday. Ako, kami manghinaot o ginubanan sa pagampo sa itong labawang makagahon na tagaan kang mayong panglawas o giiway sa katalagman labi na ning panahon karon sa pandemya. Usbong ko, happy birthday. May bright colors paint your life and you be happy forever. Stay blessed. Hey Gemma, stay safe and healthy. Pampingi ang imong kagalingon. Kaya mauna imong buhunas pagpanarbaho mo nimo diha sa Dubai. Pag-amping kay nailabi na karon nga naay pandemya. Salamat sa imong pagsuporta, sa imong effort, sakripisyo para sa amoa. Unya, unta katagan pagkaog taas nga kinabuhi sa Ginoo. Pasalamati gyud kanunay ang gasas kinabuhi. O usab, happy birthday and enjoy yourself. Hi Gempot, happy birthday. Wish you more birthdays to come. Good health lang ta pirmi kay mga wagits na bayata. Salamat sa walang sawang pagsuporta at ilabi na sa atong pamilya. Salamat pag-usab sa mga kalisod at kalipay na akapirmi sa among kiliran. Ug maulang ka na, happy birthday. God bless. I love you. Mwah, mwah, mwah. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello, Te. Happy birthday. Wish na ko sa good health. Amping permi sa pinakaroon ng pandemic. Stay safe always and pray to God. Once again, happy birthday. Hello Ate Jem, happy birthday. Ingat pirmi, good health, and we love you. Happy birthday te. Wish na mo unta more birthdays to come og good health para sa imuha og sa tuwang pamilya. Happy birthday te. Salamat sa suporta. Happy birthday tita. Thank you sa support tita. We love you. Love you. Love Happy you. birthday to you. Hari. Happy birthday tita. Happy birthday tita. Happy birthday, happy birthday, happy birthday tita Jem. Bye. Bye tita. Hello te, happy birthday. Wishing you good health. Salamat sa walang sawang pagsuporta, ilabi na kay mama o papa. Enjoy your day. Happy birthday, te. God bless. More birthday to come. Enjoy your day. Then, amping dira. Salamat sa tanan. Tabang sa kuha. Semua. Thank you kayo. Amping lang. Love you. Happy birthday te. Thank you sa imong gihatag sa mua ni Aliyah ug sa ambotay mo abotay na mo na baby. Thank you sa tanan o swerte kayo ko naka sister-in-law ko sama ninyo. God bless po. Stay humble and safe. God bless po. Happy birthday. Thank you. Thank you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, tita. Happy birthday, tita. Thank you, tita. Love you. Love you. Bye. Happy birthday, Jem. I wish na pag-aan ka mayong panlawas sa kanunay sa atong Ginoo o pakilisog din na sa imong hinutangan karon. Once again, happy birthday. Hi Gemma, happy birthday. Amping diha, ayaw pagsigiglag-lag, kaya na pa si COVID.
pa mawala na si COVID para makaulit na ka, para magbanding-banding na po nila iwelaw na bulan. Happy birthday ulit. We miss you. Bye-bye. Naalala mo pa ba ako? Salamat na may group chat na tayo. At ang message ko sa'yo, nawa more blessing to come at ingat palagi dyan. And happy birthday. Hello Jim, kumusta naman ka Jim? Greet lang po sa imuhang birthday. At least na-appeal mi sa imuhang pa-surprise sa imuhang birthday. Greet lang po. Happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Daddy! Hello! Happy birthday! Happy birthday! Napay mo greet mo duha di mga gwapa man daw na sila. Number 1. Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Ah! Opa! Maganta sa midi ha. Happy birthday, Daddy! Happy birthday, Daddy! Hapit na pod, hapit na pod. Hapit na po na akong birthday. Happy birthday, Daddy. Happy birthday. Stay safe. Love you. Love. Momo chuk chuk. Happy birthday. Wish you good health and happiness in life. And salamat sa friendship since college until now. Maski lagyo-lagyo na kasi isa't isa. And I hope someday magkita-kita tayo na sa Pilipinas, magkakapag-balik. Once again, happy birthday, ingat, miss you. Daddy, I want to wish you all the love and happiness in the world, all of which you deserve. I'm looking forward to see you soon. It's been a while, or it's been a decades now na wala na tayo nagkita-kita together with our friends. I hope na magka-timing ang atong schedule sa vacation. Maybe after sa pandemic, or kung okay lang tanan. Yes, I am grateful na you are part of my life. Back then, we have a good memories na gina-treasure yapon ako until now or forever sa akong life. Yes, dili lang nako taason kay medyo murag na limit ng video pasig ma-short na akong kuana ni enjoy. Pasensya na dili kay ko sa recording di kay ko sanay. Enjoy sa imong birthday together with your friends and family or mahal sa kinabuhi. Mawalang to. I miss you and love you. Hi, Jempot! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Jempot! Happy birthday! Happy birthday, my friend! Enjoy your day! Ipagluluto kita ng mukbang. Kumain ka ng marami. Sana bumait ka na. Yun lang ang wish ko. Para madatukan. Bumait? Bakit? Di naman nadadapuan. Bye! Bye! See you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Jimpot! Happy birthday, Jimpot! Wish you all the best. Sana maging masaya ka lagi at healthy. Yun lang. Happy birthday ulit. Hi, Jimpot. Good morning. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ang masasabi ko lang is, huwag masyadong mahihain sa buhay ha. Hanggang bokal-bokal din paminsan-minsan. Tsaka huwag masyadong stricto. Salamat sa friendship. Ano pa ba yun?
Basta yun. Happy birthday ulit. Pakabait ka lang. Enjoy mo lang ang buhay. Mama. Birthday na naman ni Ate Gemma. Ang bilis umikot ng taon na. Parang last year lang, umpisa tayong gumawa ng messages about sa birthdays. Tapos ngayon, birthday na naman. Anyway, thank you Ate Gemma sa happiness, sa kakulitan mo, sa mga trip natin minsan. Salamat kayo te sa mga advices. O syempre, sa paba. Thank you po kayo sa tanan blessings na ginashare nimo sa amo sa tong grupo. O salamat kayo kay safe ka, especially last time na medyo nagka-problema sa imong balay. So at least now happy me na safe ka o okay na pod ang family sa imong ang family nimo na ginasudlan. Salamat kayo sa tanan. Happy birthday. Hi Lord, happy birthday. Salamat sa tanan-tanan ni mong kaayo katong napakudala sa Dubai. Salamat sa suporta. Happy birthday. Wish na ko sa imuha happy lang always, good health, more birthday to come, more candle to blow. Enjoy your days. Happy birthday. Magluluto tayo ngayon ng mukbang dahil birthday ni Jampo. Kangkong lang yung lutuin namin. Kangkong lang yung handa namin tsaka okra. Kangkong lang makalas. Ay, mamaya na ito iba. Hindi kasi yan. Ang laki naman niya. Oo, ang lalaki. So, iboboil lang natin siya every 10 minutes. Tapos, prepare natin yung mga sauce niya. Mamaya, ganun lang, magluto ang mo. Nagkala ko, ganun talaga magluto ang chef. Ay, ganun ba? Ganun na din yun. Ayan yung halo mo ko. Fish, may taho, may post-it. Yes. Sino ng huli yung kalabas? Happy birthday, Jempot. Hi, thank you. So, ayan guys, hindi namin na-surpresa si Jempot kasi siya ang pinakaunang na lumabas habang kami nagtatrabaho pa. Kulang na lang kami ang susurpresahin niya. Hi, Ate Juliet! Thank you! Happy birthday, Jempot! Ready na yung birthday. Hindi pa ako nakakain ng breakfast. Oh! Ginawa namin. Wow, busy ang birthday celebrant. Siyempre. Hi, Jempot! Busy ang celebrant. Hi, Balon! Ang cook, yes. Ang aming chef. So, yun ito na. Para sa aming mukbang. Mukbang. See? Almost. Ay, Makoy. Hello. Ano yan? Ito, naglalaro na. Naglalaro ng bawang. Naglalaro ng bawang. Okay na sa balar. Hi, Joy. Hello. Tapos ako magdiwa. Tapos ako magdiwa. Hi, Juliet. Ano, ready for your biryani to cook? Paano yung pa-ready? Is ano pa? Loaded pa? Hi, Badet. Oh, still on PJ. Baby. Oh my God, hindi pa ito matapos. Hi, Bunny. Bunny. Oh, how are you, Bunny?
Hala, kapal pa. Taranta pagdating ni ate. Walang lemon. Hindi, may lemon. Hindi, walang lemon, hindi ko nilagay. Wala. Anong ginagawa mo ba, Lord? Tanggalin ko na to. Oh my God! Wow! Malaki. Oo, malaki guys. Oh. Parang crab lang din. Hindi. Parang ang taba nila tingnan sa pag... At least fresh siya, hindi siya. Yes! Alis na naman guys! Watermelon at ginger. Ha? Watermelon at ginger sa bandas. Kasi walang ginagawa tayong pagkakusan. Kasi kami nanonood kasi